Sahin Radyu n Tizi Wezzu, akken nemsaɣ tannumi yid-wen dima tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ttuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass. Ad teqqimem yid-neɣ, sin wuṭṭunen n tilifun i tzemrem ad d-tessiwlem i wakken ad ɣ-d-teṭṭfem ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Ar deqqal ad neṭṭef kra isawalen-nwen ɣer sin-agi n wuṭṭunen i lmendad. I tṣebḥit-agi ad yili yid-neɣ Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir i d-yerzan ɣur-neɣ. Merḥba yes-k, lɛeslama-inek. Merḥba yes-m, merḥba s waytmaten akk i yeṭṭafaren tadwilt-agi, u ncallah s tiẓeṭ i d-nuɣal ass-agi. Yerna ncedha, aṭas, aṭas i ncedha amaṭṭaf-agi n Tizi Wezzu. Ass-agi nuɣal-d s tin lferḥ i lmendad xaṭer Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Yuḍen cwiya, cwiya. Ncallah ur yettɛeṭṭil ara ad yaf iman-is. Ad s-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. Tanemmirt a Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Ihi ad d-tilim yid-s i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. I kunwi, i kunemti i d-isawalen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad neṭṭef iseqsiyen-nwen, u ad tfarsem tagnit ad d-tseqsim ama ɣef temsal n ddin neɣ n ddunit. Nesɛa asiwel amenzu d Sabrina. Lxir a Sabrina. Sabrina. Axir, merḥba. Am d-nsel, Sabrina, tzemreḍ ad d-tseqsiḍ. Ad teqqimem yid-neɣ ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, alamma d ttnaṣfa n wass ad tfarsem tagnit, u ad d-tefkem iseqsiyen-nwen. Zahra. Lxir. Lxir ɛlikum. Lxir, zman lxir, ɛeslama. Lxir, Muḥend. Lxir, ɛafiya, lɛeslama, yemma weltma. Ṣaḥ kan kra iseqsiyen. Anɛam. Anɛam, dayma. Aseqsi amezwaru, deg wass n lǧemɛa ma yedden ccix, isekkawen yettɣaman deg uxxam, ad yerǧu ad yedden ccix, am akken ṣḥab lǧameɛ, neɣ mi d-iwweḍ lawan n tẓallit lweḥda ad iẓẓal. Win yettẓallan deg uxxam? Fell-akent, meḥsub d tilawin. Tilawin. Ṣaḥ. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad ẓreɣ tameṭṭut ma tettaci akked urgaz. Tameṭṭut ad teffer tiɣawsiwin ɣef urgaz, neɣ argaz ad yeffer tiɣawsiwin ɣef tmeṭṭut-is. Est-ce que, yeɛni, acu ddin ad ḥekmen s annect-agi? Fehmeɣ-k-id. D ayagi kan. Yerbeḥ a Zahra. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ. Ṣaḥḥa. Tanemmirt imi ɣ-d-tessawleḍ. Nesɛa asiwel nniḍen, Sɛdiya. Lxir a Sɛdiya. Lxir fell-awen. Zman lxir, ɛeslama. Lxir a ccix-nni. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ɣef wayen yeɛnan akka igujilen. Acu d lḥikma n win ad ten-id-iḍerqen seg uxxam-nsen, ma yemmefkan akken baba-tsen, xas akken yella d ayla-nsen, meɛna akka, tteffɣen seg uxxam-nsen, aql-i acḥal ayagi tura, waḥed 14 n ssna ayagi, mazal werɛad i d-yuɣal lḥeqq-nneɣ. Acu d lḥikma n wakka la iɛemmden, ad ẓren akka, yeɛni ẓran d lbaṭel, meɛna ɛemmden akken ma llan. Ɣef yiwen n wawal-nsen akk, ulac win d-irran, yeɛni, waɛḍen s abrid. Kif ay atmaten, a tiyessetmatin akk, akken ma llan. Xas ẓran d lbaṭel, meɛna ɛemmden. Tura i d-tenniḍ, ay d-tefkiḍ akka ciṭṭaḥ n nnaṣayeḥ, xersum ahat ad ten-yaweḍ akka wawal ad slen yiwen deg-sen, ahat ad isel ad d-yuɣal s abrid. Semḥ-iyi kan. Ad d-rren lḥeqq i uqrar-agi, ad d-rren lḥeqq axxam-nsen i uqrar-agi. Semḥ-iyi kan a weltma, ma ulac aɣilif ad ɣ-d-tesfehmeḍ aseqsi-inem, wi d-iɣerqen arrac-agi? D leɛmum-nsen, d tiɛemtitin-nsen. Leɛmum d tiɛemtitin, yerbeḥ. Anɛam, akka i nefhem. Xas akken d baba-tsen i yebnan axxam-nni, meɛna s uḥqaran-is, arrac imir-nni tuɣ-iten, ameqqran, taqrurt-is tameqqrant tesɛa 13 n ssna, aqcic yesɛa 7 snin. Mi yemmut, wi yewwḍen leɛfu Rebbi d baba-tsen. Akka. D baba-tsen. Tanemmirt. Bɣiɣ xersum ad d-yini akka kra n nnaṣayeḥ, amar ahat ad d-slen, xersum ad ugaden ahat si Rebbi, neɣ ad ugaden akka ad d-rren lḥeqq-nsen i warrac-agi yeqqimen 14 n ssna ayagi. Tanemmirt ɣef tiɣri-inem a Sɛdiya. Ar deqqal ad d-tesleḍ i tririt di ttawil n ṛṛadyu. Ɛacur yid-neɣ, lxir. Axir fell-awen. Axir, ccix. Alors, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef yiwet temsalt kan, ɣef nniṣab n zakat. Donc, nekkini le cas-inu, par exemple, donc, sewjadeɣ i tmeɣra. Am akken teẓram, yettɛummu umeṣruf, irkelli. Donc, sɛiɣ akka aṭas n leḥwayeǧ meḥsub i yeqqimen. Yella wacu i réservé, ilaq ad kemmleɣ s lexlaṣ, yella wacu. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que Ilaq ad ssufɣeɣ nniṣab-agi, 2,5%-nni, neɣ puisque sɛiɣ ameṣruf-agi, ahat, bon. Donc, voilà, d ayagi kan. Yerbeḥ a gma. Fhem-d aseqsi, teqqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, Meṣṭafa yid-neɣ, a lxir. Alu, axir fell-awen. Xir zman, a lxir. Xir a ccix, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ aseqsi, ccix. Naɛam. A ccix. Hali dduz, yeɛni argaz deg uxxam, argaz. Ad tẓall tmeṭṭut deffir-s, s wa d yelli-s, d yemma-s, tameṭṭut-is. Ah, d wagi. Ṣaḥit. Yerbeḥ. Tanemmirt a gma, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen, Malika. Axir fell-awen. Axir. Nekkini bɣiɣ ad d-seqsiɣ, ma yella yiwen yebɣa ad iṣeddeq. Donc, nekk ttɛiceɣ deg yiwen n uxxam akked lewsan rebɛa yid-neɣ, kul yiwen s uxxam-is weḥd-s, akka mi jemɛen ɣer yiwen n uportail. Umbeɛd mi bɣiɣ ad ṣeddqeɣ, ttṣeddiqeɣ-ten i nitni. Safi lewsan-agi-inu xuṣṣen, mačči d wigad ixuṣṣen, mačči d wigad yesɛan. Tfehmeḍ-iyi? Yiwen ur yettṣeddiq ara weltma? Ṣṣadaqa-agi, ǧuz neɣ ǧuz, safi sɛiɣ ara wigad yeqqaren akka, tama-inu s lmudda. Igellilen akka yeqqaren akka, donc ttmuddeɣ-tt kan i nitni. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inem a Malika. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, Muḥend. A lxir. Alu, a lxir fell-awen, a lxir. A lxir, xir zman, ɛeslama-inek a Muḥend. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ. Sɛiɣ yiwen n demi-frère-inu, parce que baba yebna axxam. Sɛiɣ demi-frère-inu, fkan-as axxam netta dagi ɣur-neɣ, mi ssuq Mḥend. Tura nekkni nebɣa ad nrekupiri taxxamt-agi, yugi-aɣ-tt-id, ur amek ara xedmeɣ, amek ara nexdem, parce que baba-agi, akk bɣiɣ ad seqsiɣ daɣen ccix, win ibeṭṭun gar watmaten. Wid ibeṭṭun gar watmaten? Anɛam a Muḥend, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel n Ṛezqi daɣen yid-neɣ, a lxir. Axir fell-awen. Xir zman, a lxir. Merḥba yes-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Ɛeslama-inek, merḥba. Bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef yennayer. Aywa. Aseqsi bɣiɣ, d'après Leqran, yeḥrem yennayer neɣ ala? Di Leqran. Qqaren tura d yennayer, yennayer d'après Leqran d yeḥrem, nekkni d Leqbayel, ṣafi d les racines, d les traditions-nneɣ, u bɣiɣ ad seqsiɣ di Leqran d yeḥrem neɣ ala? Voilà. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-nernu asiwel nniḍen, a lxir. Alu, a lxir. Xir zman, a lxir, merḥba. Sɛeddiɣ yemma bac ad tseqsi ccix. Ulac uɣilif. Alu. A lxir. Ɛeslama, ɛeslama xalti, ṣaḥit. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Gulleɣ, ad twaliḍ ɛecmi itess. Itess, yuɣal gulleɣ, yesserfa-yi gulleɣ, nniɣ-as, ur cfiɣ ara ma nniɣ-as, ma uɣaleɣ ad ṭṭfeɣ idrimen-is, neɣ ma uɣaleɣ ad jemɛeɣ idrimen-is. Yerbeḥ. Lḥeḍ. Tura ttxemmimeɣ, ugadeɣ mi ara uɣaleɣ ad yi-d-ifk s afus-iw, neɣ ugadeɣ mi ara ad ḥenteɣ, muqel-iyi-d amek iga ṛṛay-is. Ṣaḥit, xalti. Tura am-d-yuɣal lǧawab. Tifrat ar ccix Muḥend Ṣayeb. Nesɛa asiwel nniḍen, Faḍma. Nanna Faḍma, axir a Nna Faḍma, merḥba yes-m. Amek i tettiliḍ, ça va? Swal fell-am, ça va, alḥemdulillah. Teɣzi n leɛmer. Docteur Bourbiya, nettmenni-as ccfa s lɛejlan. Incallah. Mi tenniḍ aseqsi-inu n wass-agi. Anɛam, a Nna Faḍma. Nɛam, kdam, a yelli. Mi tenniḍ baynat f Lqur'an. Win ara yeɣren Lqur'an en français, s trumit. Est-ce que yesɛa lḥasana kif kif win ur nessin ara, yeɛni, taɛrabt? Win ur nessin ara ad iɣer s trumit. Ma kif kif, ma yesɛa, yeɛni, lḥasanat kif kif. Voilà. Ṣaḥ. D ayagi a yelli. Tanemmirt a Nna Faḍma. S teɣzi n leɛmer-im a Nna Faḍma. Qqim di lehna. Ad nebdu tiririt ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Ila usiwel berra usawaḍ i d aɣ-d-iwwḍen d amenzu. A Ccix Muḥend Ṣayeb, ad d-terreḍ fell-as ma ulac uɣilif. Tagi d yiwet tmeṭṭut i d-iseqsan ɣef gma-s, terḍel-as idrimen, umbeɛd gma-s-nni yerḍel-iten i xuya-s, iɛeggen-as, yenna-as atan ad sen-fkeɣ i xuya. Yuɣal amecṭuḥ-nni terḍel-as idrimen i gma-s. Gma-s-nni yenna-yas, atan ad sen-reḍleɣ i gma amecṭuḥ. Tuɣal tenna yemma-s, tenna-yas-d yemma-s ad s-d-yerren iṣurdiyen-nni i yelli-s. Ak teqqar mi yeǧǧuz ad ten-ṭṭfeɣ sɣur yemma, tḥuma-d mmi-s-nni. Mmi-s-nni ur yesɛi ara idrimen. Tusemma terḍel idrimen i xuya-s, xuya-s-nni ur yezmir ad ten-id-yerr, d yemma-s ad s-d-yerren, ak teqqar, nekk ugiɣ ad ten-id-ṭṭfeɣ sɣur yemma, amek ara texdem? Yemma-s ad s-teqqar, am ten-fkeɣ deg umur gma-m. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ɛṭihim ṣṣeḥḥa akk aytmaten-agi d-issawlen, seqsayen deg wayen i nezmer ad d-nerr kan akka s lemɣawla. Gma-tneɣ-agi, wagi irḍel-as i gma-s, mbeɛd gma-s irḍel-as i gma-s amecṭuḥ. Gma-s-nni amecṭuḥ ur yezmir ad ten-id-yerr. D yemma-s i yebɣan ad s-d-tefk idrimen, tesɛa ciṭ n portion, ad ten-id-yerr yemma-s. Netta ad ak-teqqar ur ten-id-ttaṭṭafeɣ ara. Tura, ma yella s lxaṭer, mačči s tin, mačči ad ifurṣi yemma-s, ur tebɣi ara, ma s lxaṭer, yerna iban-d belli gma-s-agi ur yezmir ad sen-id-yerr. Yerna wagi ad tafeḍ yeḥwaǧ-iten i lɛejlan, ur yezmir ad sen-id-yerr, maɛlic, ma s lxaṭer. Mačči s lxaṭer, xaṭi, ad iraju xir melli ad yeɛṣu yemma-s, ad tt-issefqeɛ, neɣ ad s-id-issasi aɣbel, neɣ ccwal deg uqerruy-is. Ma s lxaṭer, s lxaṭer, deg wagi d wagi, anda yella rriḍa, maɛlic, ad issixef taɛkumt fell-as, yerna meḥsub gma-s-agi ma yeḥṣa belli ur yezmir ad ten-yerr, bac ad yuɣal ar yemma-s. Wallahu aɛlam. Yerbeḥ, ccix, tanemmirt ɣef tiririt. Zahra daɣen i d aɣ-d-yennan tenna-k ma yedden ccix, ad nerǧu, nẓer kan imir, neɣ ma tella deg uxxam. Sidi Ṛebbi yenna-d, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Meɛna gar-ak tekcem lweqt n tẓallit, tzemreḍ ad tẓalleḍ, qis kan lweqt. Yuddan neɣ ur yuddan ara, ḥseb ɣef lweqt-nni yella deg ukalandriya n tẓallitin, yerna ila tuɣal, lḥemdullah, tura ḥetta deg uɣmisen, deg les journaux, teddunt lewqat n tẓallit. Gar-ak yekcem lweqt, xerṣum ɣef tin lǧumuɛa, weltma-tagi Zahra testeqsay-d ɣef lǧumuɛa, gar-ak yekcem-d lweqt, dayen tezmer ad tẓall. Yuddan neɣ ur yuddan ara, meḥsub zaki ma tecfiḍ, zaki necfiḍ i Remḍan, ḍruyaɣ-tagi i Remḍan, lweqt-nni ladan, nekkni senyan-nneɣ xaṣen, ǧi-agi-nneɣ, akken ma yenna-d تقبل الله صيامكم, d taxaṭi, gar-ak yenna-d الله أكبر, tzemreḍ, alamma yekfa, taxatemt n Remḍan, taẓallit kif kif am Remḍan, u Ṛebbi ad yeqbel, ncallah. Madam weltma-tneɣ-agi Zahra, iban belli deg uxxam i tettẓalla lǧamuɛa. Aseqsi-ines wis sin ɣef tuffra gar wergaz d tmeṭṭut, tenna-yak tameṭṭut ma tettefra ɣef wergaz-is, neɣ argaz daɣen mi yettefra ɣef tmeṭṭut-is. Ur neẓri acu d-teqsed, ma d tiɣawsiwin. Ur neẓri d acu d-tefhem ara. Aṭas, aṭas n tektiwin i nezmer ad nefhem ɣef tuffra-agi. Balak d tuffra tekkes-as idrimen bla ma ifaq, neɣ netta yettṣerrif berra bla ma iḥuseb-itt, neɣ netta tuffra. Ma yella yettcuḥḥu, yettaǧǧa-ten i laẓ deg uxxam, yerna ameṣruf yella, yettṣerrif-it anda nniḍen, maɛlic ad terfed ayen i tezmer. Ma yella ula netta berra, ur ẓriɣ acu ay ffrent, ur ẓriɣ acu d tuffra-agi teffer. Netta mliḥ, mliḥ bac ad tili, ad iẓid Ṛebbi lḥanna gar-asen. Ur ilaq ara ad tteffren akka leḥwayeǧ timeqqranin. Ama d adrim, ama d adrim-agi, ama ɛad tuddmin-agi tettaddem, zma ad teddem tameṭṭut, fi ḥayt annahu argaz-agi yettcuḥḥu, yettaweḍ ddaraǧa, yettaǧǧa-ten i laẓ, ur yettṣerrif ara, neɣ ma yella yeǧǧa-ten i laẓ. Ma yeǧǧa-ten i laẓ. Teddem azal n tṣerref bac ur ttɣiman ara i laẓ, awacul, tawacult neɣ awacul. Yerbeḥ, nessaram tfehmem-d aseqsi. Saɛdiya, i ɣ-d-ḥkan taqsiṭ-agi igujilen, tenna-yak akken kan immut baba-tsen, ɣerqen-ten-id leɛmum-nsen, tiɛemtitin-nsen. Igujilen, netta, yenna-k, win cbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-k, win ay yeqqamen s ugujil, ad t-Ṛebbi ad t-id-isker, icebbeḥ-it akka, yessemlal sin iḍudan-is, yenna-k, nekki yid-s, d win ay yeqqamen s-is, akka kan iri, yessemlal gar sin iḍudan-is, i lǧennet. Meɛna ttwab d ameqqran, yerna iɛukes wayagi, win i yeqqamen s-is ttwab d ameqqran, i win i s-yeččan lḥeqq-is d leɛtab d ameqqran. Yerna ma teččeḍ lḥeqq ugujil, lqanun n Lezzayer, ḥetta ma yemmut baba-s-nni, yeǧǧa-d arraw n warraw, xaṭer tikwal d tagi, imi ččan waytmaten gar-asen, ticki ad yeǧǧ ccih baba jeddi-nsen, ad ilin aṭas n waytmaten, ad yemmet yiwen n warraw-is-agi qbel baba-s. Akka. Ad yeqqim, akka i ttfehmeɣ, akka cwiya, balak baba-s-nni yemmut qbel jeddi-nsen. Meɛna lqanun, ḥayagi iban, ulac ad tfelsef deg-s, yunezzalu menzilet al-ab. Balak mi teɣriḍ lqanun, qqaren-as lwasiya lwaǧiba. Ur tdipasi ara un tiers. Meɛna-s i d-kksen, ad sen-nefk lḥeqq-nsen. Mi ad taweḍ, ad tḍeqqreḍ, ad tedduḍ fell-asen, yerna ad teččeḍ lḥeqq-nsen, biḥukm ana baba-sen yemmut, nutni ur ttalasen ara, dinna kan i leɛmum-is, wagi sen-yettilin akka, d tuccḍa tameqqrant, lmeɛṣiya tameqqrant, yerna ad iḥezzeb yiwen, xaṭer ass-agi atan i ddunit ur s-id-iban ara, wala kan d-yegri yir tugri, yerna même i ddunit ad ixelleṣ qbel laxert, ad iḥezzeb lḥeqq ugujil, u mačči d ayen ad tuciḍ akk, d ayen ad tqerrbeḍ, belɛeks ilaq ad s-ternuḍ. Baba-s yemmut neɣ yemma-s temmut, balak i sin imawlan-is mmuten, yerna ḥwaǧen wa asen-yernu, asen-yernu lḥanna, ad ibedd ar ɣur-sen, ad ḥussen belli sɛan leɛmum, sɛan tiɛemmin. Mi ad yaweḍ lḥal belli ad ddun fell-asen, ad ten-ḍeqqren akka i d-tenna, tagi d lbaṭel aberkan, ur tt-iqebbel la ddin, la ccṛeɛ, la ḥetta dduq n linsan, lɛebd akkagi, ad ig Ṛebbi d akafir, kafir ur ttqebbalen, ur ttxeddmen ara. Win i k-d-yenselmen d aytmaten. Ad ten-yehdu Ṛebbi, inatn-agi, ncallah ad semḥsen, ncallah ad ten-id-yerr ubrid, qbel ad ifat lḥal, xaṭer gar-ak ifut lḥal, leḥsab-it a Sidi Ṛebbi, umbeɛd c'est trop tard. Tawḍeḍ ar dinna, kulci s lmizan. Tanemmirt, Ccix. Nruḥ ar Ɛacur, anda i d-iseqsa, yessewjad tameɣra-ines, ncallah, yenna-ak-d, yesteqsa-d ɣef zzakat, niṣab zzakat. Yesɛa netta niṣab, aseggas-agi yewweḍ 40 melyun u 400 u akken 95 alef. Muhim, niṣab. Bṣeḥ netta, pour netta lḥawl. Hal, mi qqar akka niṣab, yewweḍ niṣab, hal iɛedda, izid fell-as useggas akken i s-qqaren lḥawl, neɣ xaṭi? Ma yewweḍ yezzi fell-as useggas, lfawr, yak, wagi ilaq ad izwir deg wayen i s-yettalas Ṛebbi. Wagi d lḥeqq n Ṛebbi, d lḥeqq n igujilen, lḥeqq n imeɣban, wagi i yezwar. Tameɣra-inek tzemreḍ ad twexxreḍ cwiya. Mi widak-nni lḥeqq n Ṛebbi, ḥaca ma kan tenḍerreḍ, tugadeḍ, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tameɣra, ad twexxreḍ. Mi yezwar lḥeqq n Ṛebbi qbel ayen iṭan lɛada, tameɣra d zzwaǧ akked lmaṣarif n tmeɣra. Ad nruḥ ar Mustafa, anda d-iseqsa ma yella deg uxxam, ma yezmer ad iẓall, ama d yessetma-s, ama d tameṭṭut. Yezmer ad iẓall, netta tikwal twala kra tudrin akken, yebɛed lǧameɛ fell-asen, ayen ur yezmir ad iruḥ ad iẓall lǧameɛ. Lǧameɛ iqerben balak ad tafeḍ ɣef 10 kilumitr, ad iẓall netta, ad ibedd ar zdat, netta d limam, ma d tameṭṭut teqqim deffir, xaṭer tameṭṭut weḥd-s d ṣṣef. Weḥd-s, ma tbedd d ṣṣef. Ur zmir ara tura, amer yella yiwen yid-s, ad iẓall tama tayeffust-ines, ad d-iqeddem akka cwiya fell-as, ad iẓall, neɣ ad iqwem ṣṣalat, netta ad iẓall. Mi tameṭṭut ad tẓall deffir-is, carrément deffir-is, nettat, akken i d-nnan lfuqaha, tettwaḥseb d ṣṣef weḥd-s. U Ṛebbi, ncallah, ad yeqbel. Ncallah, amin. Nruḥ arma d aseqsi Malika. Malika, tenna-ak tezdeɣ akked ilewsan-is, akken qqar, yerra-ten-id, tesseɣli-t ar daxel. Yiwen ufrag i yiwen ufrag, yiwet lḥara. Yiwet tewwurt, yiwen ufrag. Tenna-ak ur ssineɣ ara uma ṣeddqeɣ, ttṣeddiq-iten ilewsan-is. Bṣeḥ Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg wawal Ṛebbi, deg wawal-is, yeqqar-d: "والأقربون أولى بالمعروف". Meɛna wid lwasila-inek, idammen-ik, i yettilin, si xerṣum ma lluẓen, ḥwaǧen, nutni i yezwar lḥal. Amek ad tesqiḍ ar berra, widak ur teɛriḍen ara. Xaṭi, yezwar lḥal, wi k-yettilin, xerṣum, mačči yiwet tmermiṭ i tettettem, mačči yiwet teccuyt, widak n berrani, mbeɛd yas ayennat-nsen. Mi widak n daxel, widak i yezwar lḥal, ṣṣadaqa-nsen i yezwaren, u ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu ad yeqbel, di madam kemm iban-iyi-d ɛla ḥsab aseqsi testeqsayeḍ belli, nniya-nni daɣen. Tettṣeddiq, déjà tettṣeddiq i lewsan-is, d lḥeqq, d tacerɛit i txedmeḍ. Tanemmirt, Ccix. Nruḥ arma d aseqsi n Muḥend, anda i k-d-yenna sɛiɣ demi-frère, neɣ gma-s s yemma-s kan, neɣ s baba-s kan, yenna-yak-d yebɣa ad d-yerr axxam. Yeṭṭef-it demi-frère-agi-ines. Amek ad d-yerr axxam? Yewwi-yas-t gma-s-agi. S tin ddreɛ-is t-yewwi, neɣ s Yenna-yak bɣiɣ ad t-id-rreɣ, ur d-nefhim ara akken ilaq aseqsi-ines. Yenna-yak acu ara xedmeɣ i wakken ad d-rreɣ axxam-agi i yewwi. Ma yella yesɛa lḥeqq ad k-t-yawi, ɛeddi ma qqar la justice, lqaḍi ad k-t-id-yerr. Madam tesɛiḍ lekwaɣeḍ. Akken akka gar-awen, s lɛerf, s cchada imezwura, ma d-cehden belli mačči d ayla-s, ad t-id-yerr, ma ur s-yezmir ara, ad s-ikelfef Rebbi u xlaṣ. Ma ur s-yezmir ara ad t-id-yerr, ad s-ikelfef Rebbi. Akka. Ad isemmeḥ di cci-nni. Ad s-ikelfef Rebbi, ma ur s-yezmir, neɣ ma ur s-yezmir ara, ur ttaweḍ ara txessarin, ad s-ikelfef Rebbi u xlaṣ. Yenna-yak daɣen aseqsi-ines. Ur ẓriɣ tura wagi Muḥend-agi, ma yeḥwaǧ axxam-agi, ur t-yeḥwaǧ ara, balak ma terfem ara. Xaṭer lqaḍi, tura nekkni dagi, llan les pièges-agi, les questions-agi. Tesmeḥsiseḍ i yiwen. Ẓriɣ akken d-ihder wayeḍ, ad d-iban win i d-iseqsan akken, win ur yesɛan ara lḥeqq, xaṭi. Ɛla ḥsab win i d-teḥkuḍ akka, bṣeḥ kan ad d-iruḥ wayeḍ-agi, tamsalt akk ur tban ara mliḥ. Mada bya, beɛda trika, iwara d-terreḍ. Ad tt-nɛelleq, lewjab fell-as ad yettwaɛelleq. Akka. Yenna-yak-d daɣenni, yenna-yak-d kan akka aseqsi-ines, yenna-yak wid ibeṭṭun gar watmaten. Tsemma lmeɛna-s, amdan ad d-isekcem iman-is gar watmaten. Wagi d nnamima ixeddem gar watmaten. Wagi i tɛerfit-nneɣ, i tcerɛit-nneɣ, d ayen yettwaqbalen ara. Wagi ḥseb-it am akken d cciṭan, yettwakellef s lxedma n cciṭan. Ad asen-yehdu Rebbi. Wid yesluɣun aman. Ad yehdu Rebbi. Mačči d asluɣu wagi, balak ad yesselḥu wass, ad ɣlin tmegraḍ deg yiwen ufrag. Min isemman gar sin waytmaten, xerṣum ma cerk-iten uxxam, neɣ ma cerk-iten ufrag. Wagi d ayen diri i ixeddem. Mada bina, ncallah, ad itub, ad ibṭel wayagi. Yerna ulac litem, ulac ssiya i iɣelben ad tesselḥayeḍ nnamima gar waytmaten, bac ad tesker ccwal gar-asen, ad tesker ayen iɣeblan, ad yessiwḍen lbaɛid tikwal ar tmegraḍ. Tebduḍ tasa d way turew. Aywa. Arezqi yenna-d ɣef yennayer, yenna-k mi yella di Leqran kra i d-yennan, Ad d-iniɣ awal igezmen yennayer-agi, neɣ ayen nniḍen ur d-ddan ara Leqran. Wagi d leɛyud ttwassnen akk ar ddunit, qbel leɛyud n yinselmen. Ẓer leɛyud n yinselmen, lɛid ameẓyan, lɛid ameqqran. Mi llan leɛyudat nniḍen, nxeddem tamurt-nneɣ s isem n ddewla, akk i teḥtafel taɛacurt, lmulud, anat d cka yebdu aseggas amezwaru. Yennayer d lɛid n lɛada. Numen-t ṣḥab n tmurt-agi, inaṣliyen n tmurt-agi, ttɛeggiden s-is yennayer, am akken i ttɛeggiden i tmurt-inna, Lxaliǧ, s Nuyruz, kul tamurt tesɛa lɛid-ines, min ɣir lɛid-ines-agi, d lɛada, ulac fell-as. Madam ur t-nettarra d ddin. Meḥsub ad nekcem deg wallaɣ-nneɣ belɛid-agi, am akken d lɛid n ddin, nekkni d lɛada. Nufa-tt-id xedmen-tt lejdud-nneɣ, nekkni ad tt-nexdem, yerna ulac fell-as, ad nefreḥ ass-nni, ad d-nheggi imensi lɛali, d lferḥ. Ayen seksu s ubiṣar. Neɣ seksu iseqqan s iyuzaḍ. Akken i s-iqqar Muḥemmed Ḥilmi. Seksu iseqqan s iyuzaḍ, s lbaraka, s lehna, s tezmert imikli win ixtaflen. Ma d ahḍur-agi yedda-d di Leqran, cwiya izad-as lkil i win yeqqaren akken mačči kečč fell-ak a gma i d-iseqsan, wagi iheddren, lmal kul ḥaǧa, nettmaqad, ilaq ad d-teddi Leqran neɣ ulac, terwi, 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 tebberwi. Ad nruḥ alma, tanemmirt a ccix, ad nruḥ alma d aseqsi nniḍen. Yemma-tneɣ i dagi i ɣ-d-issawlen, tenna-yak teggul ɣef mmi-s, mmi-s yettess, terfa fell-as, teggul tenna-yas ur ttaṭṭafeɣ ara idrimen-ik, ur tecfi ara amek akken i teggul di dqiqa-nni. Tenna-yak ugadeɣ ad uɣaleɣ ad ṭṭfeɣ idrimen-is. Di tazwara, sselḥqeɣ sslam d ameqqran, d aḥmayan mliḥ s tussda i temɣart-agi, iban-iyi-d d taxunit. Yerna, meɛna, as ibarek Rebbi leɛmer-is, as ibarek Rebbi cci-ines, yerna terkeb-it tesnif-it ɣef ddin, parce que mmi-s-agi atan yeffeɣ-as i ufus, yecceḍ i ubrid. Yeɛni ad ten-yehdu akk Ṛebbi, aytmaten, meḥsub wagi ssnen akk, lḥemdullah, balak akkagi kan akka d taswiɛt, ad uɣalen xir n widak i yettẓallan qbel s 40 neɣ s 50 sna. Ur reggel ara tiwwura. Tettuɣal am lkar-nni, gar-ak trekbeḍ, teɣreq dayen. Ur teḥṣiḍ ara. Yerna win i d-issufɣen, qqaren, i d-issufɣen Ɛikrima bnu Abi Ǧehlin, izmer ad d-issufeɣ wiyaḍ tura. Ɛikrima bnu Abi, mmi-s n Abu Ǧehl. Abu Ǧehl, lɛiyadu billah. Afendali, ulac amesṭerbeḥ i iɣelben Abu Ǧehl, maɛa dalik, yeffeɣ-d mmi-s d amusnaw ameqqran, d aṣeḥbi ameqqran, yerna s-is isebbeb i lhidaya aṭas n lɣaci. I tura, atmaten, ur nɣelleq ara tiwwura. Ttbeddil Ṛebbi tiswiɛin. Ɛṣan, wigi ɛṣan kan s lǧariḥa, ncallah, mačči s wulawen-nsen. Ncallah ad ten-yehdu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nanna-yagi, nanna lḥaǧ-agi, d ṣṣeḥ, yelha wul-im, walakin limin-agi, kemmi balak teḥwaǧeḍ. D tin nnif i tegguleḍ fell-as, ad tḥenṣeḍ, ad txellṣeḍ takeffart, ad tḥenṣeḍ, ṭṭef idrimen-agi, kem-weṣṣiɣ, ṭṭef idrimen-agi, régli kan takeffart-agi-inem, ad tessufɣeḍ, netta balak ur tesɛi ara, ur tesɛi ara iṣurdiyen. Tura ma ur tesɛi ara iṣurdiyen. Mmi-s-agi i s-id-yettaken, iban, ad tuẓum 3 ayyam u tfuk, ma tezmer ad tuẓum, neɣ ad tṣeddeq ay ḥaǧa. U ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yeqbel, mi ilaq ad tuɣal mmi-s-agi, nanna-agi ilaq ad, ma tebɣiḍ rrbeḥ i mmi-m, ur gezzem ara lxiḍ-nni yellan akken gar-am, ilaq ad tferḥeḍ, ass-n ad twaliḍ yuɣal-d ar ubrid, yuɣal-d d lɛebd iṣelḥen, yernu qḍeɛ layas. Ur gezzem ara layas, ncallah, am ass-agi, ad tilifun, ad d-tiniḍ mmi-n atan igerrez Ṛebbi ṛṛay-is. Tanemmirt, Ccix Muḥend. Ad nruḥ ar Nna Faḍma daɣen i k-d-yennan, tenna-k, Leqran ma tebɣiḍ, ma tzemreḍ ad teɣreḍ, tenna-k, win ara t-iɣren, ama s taɛrabt, ama s tutlayt-agi taṛumit, tenna-k ma yesɛa lḥasanat. Netta yedda-d Leqran, Leqran ttwab-is, yal lḥerf s lḥasanat, ama ur ḥṣiɣ ara ma Sidi Ṛebbi subḥanahu i yeḥṣan ttwab-ines tecka teɣreḍ s taɛrabt. Walakin hada ur yemneɛ ara win ur yezmiren ad iɣer s taɛrabt, Allah ɣaleb, ur yessin ara taɛrabt. Ur yessin ara. Ur yessin ara taɛrabt, s trumit neɣ s tmaziɣt, alḥemdulillah, tani ḥetta s tmaziɣt, tura ṭerǧama lmeɛna-ines, ad teqqareḍ Leqran-nni aɣer-n s tmaziɣt. Walakin ṭerǧama, tikti-ines ar tmaziɣt, bidun ccek ila ttwab. Ila ttwab deg wayagi, mi ɣer s nniya, yebɣa ad yetqerreb i Allah subḥanahu wa taɛala, walaw ur t-yeɣri ara s tutlayt taɛrabt, ncallah, tesɛa ttwab weltma-tneɣ-agi, kemmel i leqraya, déjà tecka tɣareḍ akkenni ṭerǧama-nni, ad ṭerǧmen akkenni, ad tfehmeḍ lmeɛani, tecka ad tɛeddiḍ, ad tẓalleḍ, dayma ad tesmektiḍ lmeɛani-nni, ad tẓalleḍ s wul-im yeḥḍer, yerna ad txecɛeḍ, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala izegged yettwab. Ncallah, amin. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad d-nernu isawalen-nwen dima di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen akka yid-wen ama d ttnaṣfa n wass. Lakked Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Karim yid-neɣ, ɛla xir. Xir, ɛla slama Karim, ṣaḥit. Yiwen usteqsi d amecṭuḥ kan, mačči d ayen yeɛnan ɛla kulli ḥal. D ayen i nettmenni, d ayen mecṭuḥ kan akka. Kun aql-aɣ qis, qisneɣ kan. Naɛam, a ccix. Neɣ kun aql-aɣ qisneɣ, qisneɣ kan imecṭaḥ-nni, imeqqranen neǧǧ-iten i wiyaḍ. Ɛla ḥsab lweqt. Ɛsab-nneɣ, ur nettali ara taqacuct. Aql-aɣ kan d lǧedra. La, a ccix, ttwaliɣ di lǧamuɛat dagi di Lezzayer, des fois, ttẓallan imeẓẓulla di tlemmast n ubrid. Tlemmast n ubrid? Berra lǧameɛ, meɛna berra lǧameɛ. Berra lǧameɛ. Di leǧwameɛ, ya. Ttẓallan di tlemmast n ubrid, d'ailleurs, sɛiɣ même les cousins-inu, tikwal zdat ttẓallan, des fois, kɛad une urgence, neɣ acu, akken atan iɣleq ubrid, s imeẓẓulla-nni di tlemmast n ubrid. Est-ce que ccɣel-agi-nni, ttẓallan di tlemmast n ubrid, ad ɣelqen abrid. Une urgence ur tettɛeddi ara. Ṣaḥ lḥeqq a Karim, ncallah ad tesleḍ i lewjab. Ttwaliɣ acimi l'a'imma ur ttsensibilizin ara imeẓẓulla yettẓallan yid-sen, ad sen-fken nnaṣayeḥ, ad sen-inin ruḥet ar leǧwameɛ nniḍen, ḥeqq ṭariq, izmer ad d-ɛeddin, izmer ad d-ɛeddin. D ṣṣeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥ. Ttwaliɣ tɛum ass-a tura, yerna ufan-d Rebbi normalement lɣaci. D ṣṣeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥ. Ad txedmeḍ yiwen luqam, ad txedmeḍ lexsara akter n luqam. Yeɛṭik ṣṣeḥ a Karim. Yeɛṭik ṣṣeḥ a ccix. Ṣaḥit. Ad k-iɛuzz Rebbi. Lǧamuɛa, lbaraka, ncallah. Ncallah. 25 12 90 44, 25 12 90 41. Dima isawalen-nwen nekk yid-wen arma d ttnaṣfa n wass. Nesɛa asiwel nniḍen? Alo. Ɛelxir, mreḥba. Ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-k, a Massi. Ɛeslama-nwen. Ya, si. Anɛam? Mara iẓẓal bnadem taẓallit n lferḍ. Ih. Afud ifassen dduɛa. Acu? Ana afud ifassen, après taẓallit n lferḍ, dduɛa, mara iḍal bnadem. Ṣṣeḥ, ih. Yeǧuz neɣ ala? Ih, ṣṣeḥ. Barakallahu fik. Tanemmirt. Ad tesleḍ tiri tettawin n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. 25 12 90 44, 25 12 90 41. Kahina yid-neɣ, ɛelxir. Lxir a Racida, lxir. Ajmana, lxir. Lɛeslama-inem a Kahina. Kahina, tesɛiḍ aseqsi i Ccix Muḥend Yidir? Ma ulac aɣilif, sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam. Aseqsi amezwaru, yemma texdem paration. Anɛam. Ur teẓẓul ara, mi texdem akken paration, tettama acḥal ur teẓẓul ara. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i ccix, amek ad teɣrem taẓallit iɛeddan. Aseqsi wis sin, ɣef tẓallit n lefjer. Ɣef acu? Taẓallit n lefjer. Aywa. D acu ara iɣer yiwen yettẓallan taẓallit n lefjer, acu iwulmen ad t-iɣer? Yerbeḥ. Tanemmirt. Kahina, qqim-d yid-neɣ. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa Linda yid-neɣ. Linda, ɛelxir. Alo, axir fell-awen. Ɛelxir. Axir a ccix. Ɛeslama, ṣaḥit. Aql-i nekk si Buzgan. Taddart n ccix. Ɛeslama-inem a Linda, ṣaḥit. Linda tgezem, atan. Ɛawed, ad ɛawed. Ad ɛawed Linda, ma tsell-aɣ-id, nettsellim-d ɣef taddart-nwen. Akka i d-tessawel. Ad nernu isawalen. Taddart n Ḥura. N Ḥura, Ḥura n Buzgan. Ttsellimeɣ fell-asen, lmunasaba. Ttsellimeɣ, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, xerṣum tixuniyin-nni ilezmen taẓallit. Nesɛa asiwel nniḍen n Malika. Ɛelxir a Malika. Lxir fell-awen. Ajmaɛin, lxir. Lxir a ccix. Naɛam. Ddukkli wala, ça va? Alhamdulillah. Lḥemd s lxir. Muqel, sɛiɣ sin iseqsiyen. Yiwen. Ma yelli baba-s yefka akal i yelli-s. Tselleḍ a weltma? Ad d-nsel akken ilaq a Malika. Umbeɛd, après, yekker-d wergaz-is, yebna axxam-nni, yebna axxam. Yebna axxam-is, ɛawnen-t watmaten-is, yemma-s, baba-s. Umbeɛd, après, yekker-d wawal ɣef uxxam-nni. Yemma-s teqcict, imawlan n teqcict skerhen axxam, imawlan n teqcict-nni. Alors, comme quoi, qqaren-as wagi d akal, qqaren wagi d akal-inu, axxam baba i t-yefkan, akka. Umbeɛd uɣaleɣ kerheɣ akk axxam-nni. Ma naɛam, yeǧǧa-yam-d baba-m cci, tebniḍ, umbeɛd tuɣal tkerheḍ, akka d-tenniḍ, axxam-nni, akka. Mačči d nekkini. Anɛam. Tislit, umi yefka baba-s axxam. Anɛam, ahi. Ala. Akka, ibakken ad nefhem. Yefka. Umbeɛd axxam yebna-t wergaz-is. Tura skerhen-aɣ, après tayemmat-nni cwiya-tt kan, txeddem ala ayen n diri urkelli. Tagi d taḍeggalt-im. D taḍeggalt-iw, voilà, ha tfehmeḍ ya weltma. Akken ilaq, akka i nefhem d aseqsi. Ala, skerheɣ axxam, yefka-k tmaḍ truḥ-d ma mecwi yelli-s-nni, taderwis ɣur-i. Yerbeḥ. Iɣil-d akk lkerh-nni, ini tura acu, nekkini zeɛfeɣ, qqimeɣ heddreɣ akked tḍeggalt-nni, ur ttmeslayeɣ yid-s, rriɣ-tt akk à la quarantaine. Acu iwala ccix deg-s? Ayen akka xedmeɣ yelha neɣ ur ilaq ara? Ad ɣ-d-tesleḍ akken nefhem d aseqsi-inem, Malika, ad tesleḍ i tririt. Qqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, ɛelxir. Karima, ɛelxir. Ɛelxir. Xir zman, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef ṭṭlaq n lmuṭu. Wwḍeɣ après, bɣiɣ ad ẓreɣ ma ad sɛeddiɣ, ma ad tiqacirin. Ma tewweḍ ala. Yerbeḥ. Ala, bɣiɣ ad d-rnuɣ, parce que xeddmeɣ. Après, ur lḥaqeɣ ara tiẓulla, yeqqim ɣer-i tikkelt. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek. Yerbeḥ. Ad tesleḍ i tiririt, Karima. Qqim-d yid-neɣ. Karima nniḍen. Lxir a Karima. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Lɛafya, lɛeslama. Karima. Bɣiɣ kan ad d-steqsiɣ ccix. Yerbeḥ, am d-isel, aql-ikem yid-s. Taẓallit n lɛica, ma yella teṭṭseḍ neɣ teffɣeḍ akkagi deg yiḍ neɣ tesɛiḍ tameɣra neɣ ur tettẓalliḍ ara, est-ce que tzemreḍ ad tɛermeḍ azekka n ṣṣbeḥ neɣ xaṭi? Ad tesleḍ yid-neɣ, qqimet. Ass-agi d tikarimatin kan. Karima tis tlata, lxir. Axir fell-awen. Ajmal. Nekki sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam. Merḥba, ɛeslama. Yella déjà wergaz-iw texdem ɣur-s yiwet teqcict. Aywa. Texdem ɣur-s, mbeɛd taqcict-nni tuɣal teffeɣ ur tt-ixelleṣ ara. Ta waḥed 6 ans ayagi tura. Ur tt-ixelleṣ ara? Ayen? Axaṭer imir-nni tesɛa les problèmes n lxedma, umbeɛd ur tt-ixelleṣ ara. 6 snin. Umbeɛd taqcict-nni ulac-itt, nqelleb akk fell-as, ma ur tt-nufi ara. Mi tura toujours teqqim-as la conscience-ines. Qqar ur tt-xellṣeɣ ara, ulac-itt, ulac-itt, nebɣa ad nẓer acu i ilaq ad nexdem. I tnudam fell-as ur tt-id-tufim ara? Ur tt-id-nufi ara. Amek ur tt-id-tufim ara? Nqelleb, meḥsub, la famille-ines, ma ulac-itt. Axaṭer tesɛa l'adresse-ines, tettaǧǧa-d. Non, xaṭi, texdem même pas un mois. Ah, aggur. Yerbeḥ. Aseqsi wis sin. Yerbeḥ. Aseqsi wis sin, imi ara ttẓallaɣ, toujours ad afeɣ iman-iw ur ẓriɣ ma zegdeɣ rrekɛa neɣ sneɣseɣ. Ma rǧiɣ akken s lxucuɛ, ttẓallaɣ mi tettuɣ. Yerbeḥ. D aya. Tanemmirt, tanemmirt. Ncallah naf ɣur-wen. Akka, ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Ṣaḥa. Ṣaḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Nesɛa asiwel nniḍen. Ṭeyyeb, a lxir. A lxir a Ṭeyyeb. Sslama, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam wa rahmatullah. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ma txeṣṣer ccix, ma txeṣṣer ccix. Aql-ak yid-s a gma, ad k-d-isel, atan. Sslam ɛlikum, axir a ccix. Wa ɛlikum sslam, sslam a Si Ṭeyyeb. Sselmek. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Iwa, truḥ dqiqa, ha? Afuddu-agi useqsi-nni atan yečča-yak dqiqa. Ɣiwel, ɣiwel, qrib ad ifak lweqt, ɣiwel. Akken d lḥeqqa, ɣiwel. Aya, aseqsi-nni, d acu-t? D'accord, bon, uḍneɣ, j'ai une maladie chronique. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. Mais atan ur sɛuɣ ara lǧameɛ. Mais la maladie i yeṭṭfen ɣef lǧameɛ, ulac deg-s. Tzemreḍ ad truḥeḍ ar lǧameɛ. Ala, parce que, ccɣel, l'équilibre ur sɛiɣ ara ma leḥḥuɣ. Xlaṣ, ihi, ttẓalla deg uxxam. Lǧamuɛa, lǧamuɛa, bon, lǧamuɛa. Lǧamuɛa ma tufiḍ wa k-iɛawnen, ad k-yawi, ṣaḥa, neɣ ma ulac, taẓallit deg uxxam, a Rebbi tewweḍ. Ncallah. Akka? Ncallah. Mačči zwareɣ kan akka, wteɣ kan s lemɣawla, xaṭer qrib ad ifak lweqt. Akka, ṣaḥit, tanemmirt, Ṭeyyeb. Ad d-nerr iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen. Karim, i d amezwaru, anda i d-ihḍer ɣef temsalt lḥeqq n ubrid, imi lǧawameɛ nneɣ, Allah ibarek, ttacaren armi ttẓallan, twalaḍ, di lberra, wacu ad d-tiniḍ di temsalt-agi? Netta d ṣṣeḥ, yesɛa lḥeqq, kra lweqt akkenni, ddewla, xaṣem i temdinin timeqqranin, tessufeɣ-d akkenni kra lqanun imenɛen taẓallit deg iberdan, afraǧ-ay wagi d-nenna akkagi, wakken tikwal ḥetta leǧwameɛ akk ttaččaren. Ma yella lǧameɛ akka yellan rrif-is ur yettaččar ara, netta d ṣṣeḥ ilaq ad ruḥen ad ẓallen din. Neɣ ma ulac akk ya, ma teḥreṣ akk ddeɛwa, ad teǧǧen le passage i uɛeddi en cas d'urgence. Gar leṣfuf imẓilla, gar ṣṣef-agi d wihin, ad ǧǧen abrid. Wagi, walakin timsal am tagi ad nebbeɛ ɣur-sent, d macayexna, la'imma leǧwameɛ ilaq ad nebbhen ɣur-sent. Tikwal d ṣṣeḥ, tella tagi ttaččaren leǧwameɛ, wiḍ ur ttbidin. Xaṭer ccix-nni yellan i lǧameɛ anda ttaččaren, d aḥeddad n wawal, yesgerriz-d ameslay, yettaɛǧab-iten. Ad truḥeḍ ɣer umẓulli, ad tẓalleḍ dagi, ruḥ ẓall kečč. Ur ẓẓalleɣ ara wihin, ur fhimeɣ ara d acu d-iqqar, la ɣaleb ur sertaḥeɣ ara. Mi ḥetta ma yella lǧameɛ yeččur, mada bina lmacayx-nneɣ, lasatida-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi lǧehd-nsen, ad ttwellihen widak yellan berra, ad ttaǧǧan un passage pour les urgences, bac ur mennɛen ara, neɣ ma ulac ad nuɣal nekkni ad neẓẓal, umbeɛd ddin ad yettwargem, ɣef aǧal aɣlaq-agi neɣleq iberdan, mada bina ayagi, imẓulla gma-nsen d lmacayx ad ten-ɛawnen deg wayagi bac ad frun ugur-agi, wa ɣ-yeqbel Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala akkit taẓallit-inna xersum lǧumuɛa. Ncallah. Nruḥ ar aseqsi n Mass Yinig-d taẓallit n lferḍ, ad nerfud ifassen n Tagi tamsalt-agi n dduɛa, nekkni la, la, wallah, ma, iḍelli ttqellibeɣ kan tektubt-agi, d tamecṭuḥt, akkagi, d lkutiyeb, rfeɛ dduɛa-agi, s ladilla, s kullec. Yerna nekkni werti-tt ɣef lejdud-nneɣ, lejdud-nneɣ di ddin n ṣṣeḥ i ṭṭfen. Mačči d rfed ifassen-ik, xaṭer, nekk ḥeddreɣ-as akka i lǧumuɛa, tikwal illa kan n warrac akkenni, mačči d tamsalt yeṭṭef ddin, d ɛadi ttmeɛnaden gar-asen, yenna-d yiwen wagi d lbidɛa, d ayen ad ten-ḍfaren akkit. Dagi Tizi Uzzu, lǧameɛ n Nouvelle Ville, iruḥ yiwen ccix n Saɛudya, iɛedda-d syagi, ṭṭfeɣ-t-id, nniɣ-as tura yeẓẓul, mbeɛd ala nniɣ-as tura ad tedɛuḍ, xaṭer widak-i d repère n werbaɛ-agi d lmerǧeɛ, wallah, yewwet waḥed qrib nṣ ssaɛa yettdeɛɛu, irfed ifassen. Nniɣ-as, bakka teḥṣu lɣaci-agi belli arfad ifassen-agi yella, yerna d win i iṣeḥḥan. Imagine, l'imam sufella lmenber ideɛɛu, lɛibad ten-ixẓer. Akka, ma akken mačči ayen nutni i ideɛɛu, yiwen ur iḥekka akka tura wihin. C'est incroyable. Ur ttwaqbalen ara. Yiwen ideɛɛu akk, mi kan, akka, bla ma tḥusseḍ, tafeḍ iman-ik terfeḍ dduɛa. Yerna ayagi yella, xedmen-t Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xedmen-t iṣeḥbiyen, yerna mačči d yiwet. Win yeḥwaǧen, gma-tneɣ mi yeḥwaǧ, ad d-awiɣ. La prochaine fois ma ɛeddaɣ, ad d-awiɣ tiktubin, ad tent-ǧǧeɣ dagi-nni, ad d-tawiḍ tiktubin bac ad teɣreḍ, yerna ad tqeṭɛeḍ, ad tqenɛeḍ wiyaḍ-agi yettarran yiwen ideɛɛu, wayeḍ yettqeṣṣir, neɣ yettlɛib s ifassen-is daxel lǧameɛ. Teqbel Rebbi, ncallah. Nruḥ ar Kahina, i d-iseqsan ɣef yemma-s texdem l'opération, ayagi tt-ǧǧan ur tẓull ara ussan-nni. I tazwara, sin ad tecfu Rebbi yemma-s, ncallah tecfa. Tis snat, sin ad teɣleḍ yemma-m-agi iǧǧan taẓallit, xaṭer taẓallit ulac aḥbas deg-s. Ya lukan s wallen-ik. S wallen. S wallen-ik, bla luḍu, ayen taẓallit ulac aḥbas deg-s. Ma tẓalleḍ s wallen-ik, tẓalleḍ s uqerruy-ik, neɣ kan akka s wannuz, s unnat, muhim ḥaca aḥbas, ur tesɛiḍ ara lehder akk bac ad tḥebseḍ. Weltma-tneɣ, imkan ad tester, ad tester yal ass weḥd-s. Meḥsub ass-agi, ttalas-as 10 ayyam, ass amezwaru ad tebduḍ di ṣṣbeḥ, ama d lɛica. Ad tẓalleḍ, mačči ad d-tawiḍ 10 ṣṣbuḥat, 10 ṭhurat, wagi qqaren-as xaṭi, wagi d ayen ur ṣeḥḥan ara. Ad tẓall ass wass, ass wass, ass wass, ama tfukk-it. U ncallah Sidi Rebbi ad s-iqbel, ad s-yeɛfu, ad s-iqbel leɛder-agi mi tessin ara, la ɣaleb, atan testeqsa-d deg wass-agi akkin, am nettat, am i d-islan, aḥbas n tẓallit ulac, u awexxer n tẓallit ulac. Muhim, yiwen ad yeḥḍer, ya Rebbi, ass-is wa d lḥeqq, yerna xaṭer mbeɛd ma qwant tẓallitin, ad tuɣal sɣel la comptabilité, d leḥsab, ula lxucuɛ, ur igerrez ara ṛṛay-agi. Taẓallit n lefjer, yetteqsa ɣef dduɛa deg-s. Taẓallit n lefjer, rakɛat lefjer, zeɛma d nnafila i teqsed neɣ d lfariḍa, lfariḍa ṣalat ṣṣbeḥ? Lefjer ad tɣer deg-s rrekɛa tamezwarut, lḥemdullah, lfatiḥa, ad tɣer surat lkafirun, qul ya ayyuha lkafirun, rrekɛa tamezwarut, rrekɛa tis snat, lfatiḥa d qul hu Allahu, surat Lixlaṣ. Wagi d taẓallit lefjer, nnafila. Ama taẓallit, wa, dduɛa ila, dduɛa, tedɛu akken i s-yeɛǧeb, ssujud. Ad tedɛu akken i s-yeɛǧeb, beɛd taẓallit. Ma yella d lfariḍ, teqsed ṣalat ṣṣbeḥ, win ad tẓalleḍ lfatiḥa, ay k-iɛeǧben. Ncallah, d qul hu Allahu, ɛawed-as-id akken i k-iɛǧeb. Yella dduɛa lqunut-nni, winna yuɛer akka bac ad t-iseḥfeḍ yiwen kan akka. Ncallah, ilaq ad yettwakteb. Ḥebbut ad t-nekteb dagi, ad t-id-neǧǧ dagi. Tanemmirt. Malika, anda i d-teqsa ɣef tamsalt-agi, tislit-is, fkan-as cci imawlan-is, akken qqaren nekni. Umbeɛd mmi-s, argaz teqcict-agi yebna, yessuli, umbeɛd tenna-k, tusma dinni iɛacen iban, tenna-k, taḍeggalt-agi teskerh-aneɣ axxam-nni, akka. Tura, après terfa yid-s, netta d ayen icebḥen, d ayen lɛali, iḍulan ad ɛawnen aḍeggal-nsen, ad t-refden. Wagi yerra ɣer iḍulan-is, xaṭer ur yezmir ara. Amer yezmir, tili ur sen-yettaǧǧa. Ẓriɣ, nessen nnif, les jeunes-nneɣ, neɣ argaz-nneɣ, ur iqebbel ara ad d-ikken ɣer iḍulan-is, ḥaca ma kan Allah yeṭṭef-it ufus. Wagi, atan iɛawen, ma ikad netta, mačči balak ɛawen-t-id s cci, netta s uxeddim, yebna kullec. A weltma-tneɣ, ilaq ad texsu cciṭan, ad tefreḥ, mmi-s, iṣṣer-it Ṛebbi, yefka-as-id Ṛebbi wa t-iṣeṭṭren. Ẓriɣ kan akka, iḍulan-nni, kumunsen cwiya, ad tḍeggaren imeslayen, lehdur-nni izaden, ad tkumunsi tḍeggalt, ad tekcem, ad teffeɣ, ad tawi ayennat, tenna-tt-id, nekk ur heddreɣ akk yid-s. Ẓriɣ timsal, walakin weltma-tneɣ ad teɛfes cwiya f wul-is, madam wagi d mmi-s, netta yettefham d tmeṭṭut-is, d teslit-is. L'essentiel, l'essentiel, nettat, mmi-s atan ɣur-s, tislit attan ddaw lḥara, neɣ daxel n ufrag-is, lḥemdu wagi l'essentiel. Ama taḍeggalt-nni tekcem, teffeɣ, taḍeggalt yeɛǧeb, ad yaweḍ teswiɛt ad truḥ, ayen ad d-iqqimen akken beɛd, ad truḥ tḍeggalt, win i d ṣṣeḥ, win ad tḥafeḍ fell-as weltma-tneɣ-agi, lɣecc-agi, ncallah d taswiɛt kan, ad iruḥ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad isserqiq ulawen, ad uɣalen lmufahama gar-asen. Ncallah. Karima, tenna-k-d ɣef mesḥ lǧawarib, seqsi-k tuɣal-d acḥal d abrid. Mesḥ lǧawarib tura, zmer tura, yeɛni tagi d tamsalt yellan i lmadhab nniḍen, mačči lmadhab-agi nneɣ. Zik-nni qqaren-as mesḥ lxuffin. Ṣṣebbaḍ-nni yettwaxdamen akken s uglim. S uglim. Mi tura, llan widak lɛulama lmutaaxirin ineggura-agi, la s-ttǧewwin ɛla ras-m, taktubt iɣra akk-ya, Ǧamal Ddin Lqasimi, lɛalem d ameqqran i Surya, yeqqar-d belli ayagi d ayen ulac fell-as i tcerɛit. Wagini ad d-tekker ṣṣbeḥ ad taɣeḍ luḍu, taɣeḍ luḍu mliḥ, ma mi iqejjaren, xaṭer asfaḍ-agi d asfaḍ ɣef iqejjaren. Ad terẓeḍ tqacer mliḥ, ur yeflan ara, yeǧhed. Ad tẓalleḍ s-isen ṣṣbeḥ, meɛna ṭṭhur, ur ḥwaǧ ara ad tekkseḍ tqacer, d aslaf kan akka, sufella lǧiha ufella n tqacer, ad teslef kan akka, ad taɣeḍ luḍu normal, kan d-taweḍ ar iqejjaren, ar tqacer, ad tesfeḍ sufella, ad teslef neɣ ad tesfeḍ, d ayagi yekfi, yujzi. Yeɛni, tura llan widak i lewseɛ, maɛlic, deg uxxam-ik, tesɛiḍ taṣerfit, tessirdeḍ. Mi llan wiyaḍ, mugreɣ yiwet aytmaten-agi n ssrabes laman, lḥars, deg udrar, ayen, atni sfaḍ-it kan fi ṣṣber, acma, ɛla ḥsab ad ṛṛeḥma Ṛebbi ferḥen, ulac acu, inak wacu iɣelben. Nniɣ-as, yerna ḥetta tiẓallitin, ada bikum, ad tessemlilim ṭṭhur d lɛaṣer mɛa baɛḍ, lmeɣreb d lɛica sguri-ten, zwir ṭṭhur d lɛaṣer, bac ad tḥussem ddin-agi d lyusr, d ṣṣeḥ. D liser, mačči d tuɣal d tibirit kan akka d aḥras. Yerna llan kra lɛibad akken iḥemmlen ayagi, widak la t-ṛwan, nutenti ad t-ṛwan, yerna ad d-yaweḍ teswiɛt bac ad d-ibin belli ayagi xeddmen akka ur iṣeḥḥa ara. Ad nruḥ ar seqsi n Karima, semḥ-iyi, yella ɣur-m tẓulla, semḥ-iyi. Karima, seqsi-ines wis sin ɣef taxeddamt, tenna-k ma kecmeɣ s axxam, ttɣimiɣ tettu akken ɣef tikkelt. Xaṭi. Tagi sin a weltma-tneɣ, ma yella tettwaḥerseḍ, ad tessemlileḍ ṭṭhur d lɛaṣer, ẓer belli ad kem-ifat lɛaṣer, am ikcem-d lmeɣreb. Mi bac ad tekkreḍ kan akken d asemlil ɣef tikkelt, ad tekkreḍ d idwi, xaṭi. Agi, ttwab-nsent, taẓallit-agi-inem ttwab-is ixuṣ, ixuṣ mliḥ, mliḥ. Yerna tesɛiḍ lwasila amek ad tẓalleḍ di lewqat-nsent. Neɣ ma tḥerṣ, ḥerṣ fell-am, ad tsemliḍ ṭṭhur d lɛaṣer, ad tesgwi lmeɣreb d lɛica. Meɛna, tesɛiḍ truḥeḍ. Gima teffɣeḍ ṣṣbeḥ, ama d tameddit, am i d-yenna weltma-tneɣ, ḥṣu. Am tt-id-iḥṣu, ad yaweḍ wass ad teǧǧeḍ taẓallit-agi. Yerna am uɣal-d ad teǧǧeḍ taẓallit-agi, ur d-yettqim la ṭṭhur, la lɛaṣer, la ṣṣbeḥ. Vaut mieux akkagi, Yerna lḥikma n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, afraq-agi, ifreq taẓallit, af-as, bac akk ma yecceḍ akka cwiya, akkagi iḥuss iman-is ividi cwiya du côté spirituel, ad d-yuɣal. Ṭṭhur, gar ṣṣbeḥ ṭṭhur, d lweqt ameqqran, gma cwiya, mi ma yella, ama d beɛd lɛica, ad d-yaweḍ wass, la ɛica wala ɛaca. Nruḥ ar aseqsi n Karima, taẓallit n lɛica, daɣen ifak-id tseqsi, henna ma tettfat neɣ ala, tagi tudder-d, ma teffeɣ ɣer tmeɣra neɣ acu, taẓallit n lɛica. Teffeɣ ɣer tmeɣra, tcekka ad d-tuɣal di tmeɣra, tcekka ad terwuḍ urar, tcekka ad d-tkecmeḍ, ẓẓal, ẓẓal, uggan qbel ad tẓalleḍ. Acimi akka ma d ṣṣbeḥ? Netta d ṣṣeḥ. Taẓallit n lɛica, jamais ad tesqeṭ ɣef yiri-m, ɣef ddimma-inem, ama tewweḍ leɛfu Rebbi. Walakin ad tenṣeḥ weltma-tneɣ-agi, teɛyiḍ, walakin teɛyiḍ, ad ternuḍ 5 dqayeq luḍu, 5 dqayeq n tẓallit, ulac fell-asent 10 dqayeq, ilzem-ikem ad tẓalleḍ qbel ad teṭṭseḍ. Ur ttak ara liser iman, ṣaḥ, nekkni nekkat belli testin liser, yernu ḥerṣ ar lɣaci, mais mačči ad s-terr kan akka d tamrart-nni ibran akken iman-is, xaṭi. Weltma-tneɣ, ṣṣbeḥ ad tẓalleḍ deg yiḍ, qbel ad teṭṭseḍ. Karima, tanemmirt a ccix ɣef tiririt-inek. Karima daɣen i d-iseqsan ɣef urgaz-is, tella d taxeddamt ar ɣur-s, atan tfehmeḍ-d aseqsi-nni. La, ma fehmeɣ, inak 6 snin, mbeɛd aggur kan. Ccher. Ur neẓri ara ma texdem kan aggur, yuɣal 6 snin aya ad ttnadin fell-as ur tt-ufin ara. Xaṭer tessefhem-d, tenna-d aggur kan. Xaṭer 6 snin-agi aṭas. Netta ad nadin fell-as, qis ad ḥṣun belli xedmen lwajeb-nsen, ar Rebbi tewweḍ. Ɛnaha, yerna aggur, ma d aggur, mačči ḥaǧa tameqqrant. Tin i medden 6 snin, nnas, 6 snin, d cci, d cci, d adrim, mačči d ḥaǧa ad tsemḥeḍ deg-s. Ɣef wayenni, acḥal akka i d-tenna, 6 snin-agi. Ayen lḥeqq-is, ma tuɣal-it-id, mi d-tuɣal ad tawi, mi ur ttqelliq, yiwen ur yettqelliq ara iman-is, gma-tneɣ-agi, argaz-is, ɛni wakka, ur ttqelliq ara, madam iqelleb ayen imi yezmer, ayen imi yezmir, beṣṣeḥ ma truḥ-d akka ccher, ulac deg-s, mačči d ameṣruf d ameqqran, xerṣum ixeddamen-agi, ẓriɣ belli ur ten-ttxelliṣen ara ssuma tameqqrant. Ɣef wayenni, ncallah, ad tsel ass-agi, ad tsel ass-agi, azekka. Azekka, win i d-tebda ɣef tewwurt n lkabina, ad txelleṣ. Ncallah. Tenna-k tettẓalla, tenna-k tikwal, tenna-k s lxucuɛ, akkagi, tenna-k tikwal am akken ttaraqent-iyi acḥal. Ad tebnu daymen, qbel ad ifak lweqt, ad tebnu daymen ɣef nnaqs. Ad tebdu daymen belli tessenqes. Ad s-yekcem lḥir gar tlata d rebɛa. Ad tẓall, ad teḥseb am akken tlata, yerna ad ternu tis rebɛa, umbeɛd taẓall, beɛd tecka tsellem, ad texdem sujud lbeɛdi. Ad ternu snat sejdat. Akken i teqqim, ad tesjed tikkelt, ad ternu tikkelt, ad d-tekker, ad tuɣal tis snat, ad d-tawi taḥiyyat. Taḥiyyat barakat. Tawal ṣṣalat l-Ibrahimiyya. Ma akken gar snat, tlata, gar snat, tlata, tlata, rebɛa, d tigi. Ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad yetqebbel. Daymen bdu, bnu ɣef wayen ineqṣen, mačči ɣef zzyada. Ɛendek ad ternuḍ beɛd tteslim, ad tecka tselmeḍ, ad ternuḍ snat sejdat, sujud lbeɛdi, i s-qqaren. Tanemmirt a Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir, mi d-nniḍ gar-aneɣ, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef yiseqsiyen-agi. Tanemmirt daɣen i wigad i ɣ-d-isawlen, i tigad i ɣ-d-isawlen, nessaram newwi-awen-d tifrat. Tanemmirt.